Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu ar kessú hotá hoiyum Arkanor zobinor. Ódode. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óilde 17 tarík, 12 mac, 2024. Hon hotá hoiyum de hoilé aziya añára onora beca beci himmot arai feli diyan dekír. Himmotore arai feli diyan dekír. Ar kessú kessú maincé en en request gorédde, Arkanor zobin to Mongdu Busidong to clear gorí Moge loi félaiye. Éçe fúañti fúañti Moge hoódde añára Mongdu Busidong loi félaiyi, aikká fore añáráttu 1 gónta no lagibo aikká fol óite. Yián aikká fore fut. Moge façai gorédde. Añára zine niki confuse ot fori giyí goi. En time or maze añce de hotá hoiye, kúci lage de hotá hoiye. En time or maze ziba niki Arkan Rohingya Salvation Army r commandership, Bomuji, Taimu ziba asé, Hafez Ataullah sáb, íbaye ki hoiyé de onora fúinno falla. 15 tarikor maze ekkán íbaye abas tuli aiccé. Tuáñra ó Rohingya koum ókkol, tuáñra no dhoraiyó, Mongdu Busidong loi félaiye, Moge, Moge azadi banar, Moge eén gorer. Hondilla cúndoijja torika óiye hoi faro no tuáñra? Añí tuáñrare yar age hoiyí, ehóno hoiyí. Rohingya koumottú ziín niki ehón óite, cúru óite ehón foijjonto zedún niki zaga ba zaga ma larái goijjé, iín uggúa uddúa, uggúa uddúa dhoóñr dhoóñr mujahed ziín asé, bála goríyoré fáiyar di zane de, bála gorí mari zane de, endilla báiyain de no maraibó. Hare? Mogor áte Bormare. Arkan Rohingya Salvation Army zehón protect óiye, Bormar hoilla sisiyaiyóre Mogore tuli ainné de. Mogore tuli aní zaga zaga larái no goríyoré dec Mogor átot diyé de. Kiyólla diyé de yían zano né? Yían tóile aziya zano. Mogore diyé de, iín sai sutiyóre tará diyé de. Rohingya koumore Bormaye ar attack goríbolla immot nai de tolla diyé de. Fiça háile Moge hók, añára ekkána alok, alok ói zaiyói, en hoiyóre goijjé de yían. Toi yá Mogottú de honó e siyasot ó nai, Mogottú e nengeri ó nai, Moge honó íin no zane. Tóile Moge yá háibo de fiça íba, Moge zibonolla añára hátiyar no loiyum. Yíantu yar age hoiyé de deikkó to. Busidongottú, Busidongor egottún ziyán niki gáñthi ekkán maijjé, yían ammá Sammár fuain, Mogor fuain, ziín niki dóijje, íine karguzari diyé de deikkó to. Añára hátiyar no loiyum Arkanor mazé. Añára cánti gorí tákiyum de. En hoibó de, endilla abas aró aibó. Rohingya koumottú ziín niki fílor mazé lama foré, ehón no lame de, íin zodi lama foré de zodi óile, hoi faribá de Arkanor zobinor mazé Moge azadi banar né naki fazadi banar, yá hoi faribá. Moge de honó aijjó hoi no fare. Rohingya koumottún endilla party, endilla mujahed ókkol asé partyr mazé, uggúa mujahed loiyóre 100 Mog. Ítara Hábor sabor nai magedde, ar noóile tuáñra endilla tuáñrar Mog, tuáñrar Mog, ziín niki Ruáingga koum Mog asó, íine tuáñra agreement goríyore Ruáingga koumor ziín niki sóiyi fighter mujahed asé, íinore ekzon diyum, tuáñra ziín niki Ruáingga Mog ókkol asó, Ruáinggar namor Mog ókkol asó, tuáñra hoóde, tuáñrar Mogore, tuáñra ekcót aiyó. Endilla hábor sabor naiya aitó hoó. 100 ekzon. 100 ekzon. Ruáinggar mujahed, ARSAr uggúa mujahed, Mog koum 100. Endilla aitó hoó. Úde ekkán loiyóre tuáñra forok gorí faribá. Arkan hontarar óibo de, Arkan ki Mogor óibo, náki Ruáingga koumor óibo? Azadi mone hoóde endilla fade noó. Azadi mone hoóde endilla fade noó. Tóile hondilla gorí fade, zendilla gorí mehénnot gorá foré, endilla gorí mehénnot goillé tóile fade. Aññí acá gorí añár Ruáingga koum ókkol, hóbordar, zodi mon góra ekkán Moge kúci zahér gorér gorér, tuáñra zodi hátor tali baijjaiyóre Ruáingga koumor ziín niki nojuwan ókkol asé, tarár hímmotoré zodi báñgi felodde zodi óile, Allah bordac nogoríbo. Mogor tuáñraré yó ódode Mogor fúañti jahannamor kuar mazé felaibó. Yián hotá yián mone raikkó. Asé, tuáñra hondilla kúci óila, ARSAr fuain hóde dóijje, dóriyóre hóde sóra gaitté wá, honó hálotot noó. Ín ziín niki tuáñra besakina goijjíla, Ruáingga koum hodún, Islami mahase, RSO ye, nobisine ziín niki besakina goijjé, manúic ínoré sóra gaitté de hontára sógoi. Zaré besakina goijjó, taré. Ítara sóra gaitté de. Ke ítara thiañ diyóre kinné de? Ítara ekkán video banaibálla buli besakina goijjé de. Thiañ diyóre beci kinné de. Inde sóra gaitibálla. Thiañ diyóre sóra gaitté de tuáñraré. Tó tuáñra zodi bekar zodi gal mariyóre, endilla social mediar mazé Mogor fúañti, beiman ókkolor fúañti endilla goillé honó hálotor mazé añárattún hímmot hára óibo né? Añára ín sóge dekír noó ni? Ei, yián Mogor dec noó. Yián Mogor dec noó, yián Ruáingga koumor dec. Yián Ruáingga koume loibo de. Ruáingga koumor azadi loiyóre, Ruáingga koum dec bidecor mazé ziín niki decólla mehénnot gorér, ín góliyóre azadi loiyóre beraibo de. Yián hotá mone rakís. Mog koum ókkol, tuáñrattúno honó hálotor mazé tuáñra ziín gorór, iín honódin giya gorí nofaribá. Moge keéngoríyóre Arkanor mazé thíkibo? Mogor dec noó Arkan. Mogor dec óiye de Nepal, India, Sri Lanka, ikká ikkár. Ín báca Mog ókkol, báca Mog ókkol Arkanor mazé Bormáye aní aníyóre ín tíya goráiye de. Aziya e báca Moge Arkanor mazé Arkan dohól goittó, Arkanor mazé azadi loitó. Matá hóraf niki tuáñrar? Eé? Matá hóraf óiye de né? Ítara eddúr powerful óiye, powerful óiye, ítarar powerful banaiyé de ítara. Bormáye banaiyé de. Bormáye banai, Bormáye ham yián zoittá de. Etolla hoóidde Ruáingga koum. Ruáinggar nam diyóre hodún Mogor fuain asó de. Íine gom gorí ucíyar ói táikko. Tuáñrare ziín niki Ruáingga Mogor fuainde besibó, e besa kinattú tuáñra basi táikko. Ar Bangladecór muhájir kemot tuáñra sóiyi rasta nosinó niki? Sóiyi hotá, sóiyi manúic nosinó niki? Kiyólla nosinó de? Keéne de? Tuáñrar hotár mazé ki óiye de? Tuáñrar matár mazé ki óiye de? Tuáñrattú iín aá foribó no ni? Eé? Sóiyi adde nosóiyire tuáñrattú forók gorí fara foribó no ni? Hone ki goríbo de, hone ki nogoríbo de? Hone hondilla ham goríbo de? Ki tuáñrar matá besi óre thiañ lodde, náki tuáñrare sóiyi rastat di feçádde? Tuáñra manúic nosiniyóre sóra gátar mazé gólor goi. Kiyólla gólor goi de? Tuáñrattú beçi hoindólla ador nái, thiañ foicálla ador. Tuáñra duk gorí nofaró, éçe zaiyóre, sun sun, mana thiañ faiyum falla, en hoiyóre zaiyóre, yá tuáñra ki goijjó? Tuáñrar ham, tuáñra goríyoré, tuáñrar sóra, tuáñra gaittó de. Eçé abar arekkán, ARSAr fuain dóijje, ar fólana dóijje, eén goijje, honó hálotot no hoiyó. ARSAr fuain ekzonoddúa dóri no faribó. ARSAr fuainde eéngori sai táke de. Tuáñrare basai no lode. Hotá buijjó né? Tuáñrare basai kiyólla loi fare? Tuáñrare besa kina goijjé de. Acá gorí de beggúne eddúrot buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.